Peb npaj ua Ces mej cov kws ua zaj yeeb yam no lug txhua txhua lub sij hawm no. Zaj no mas yog ib zaj haib tas tas yog tas mej tsi lug xauj na. Yog ib zaj kws zoo kawg nkaus kws peb npaj ntev ntev lug lawm na, ces peb sawv dlawg caij sawv dlawg lug saib, caij sawv dlawg lug saib zaj no tes tsi yog vaj koo lawm tab sis zaj no yog ib zaj kws ib yam kws tas ua movie lawm. Lug mas. Nyob, paub paub nyob li hab mas cov nyob tos tab kuv tos ntag. Ntxoog caj ntxoog tuag li ntawd. Ob, nam hluas nkauj mas tom tseeb lauj. Cas xauj tom pob tw tuaj zoo nkauj hab cas tis los ntsej puas mas nam yuav. Ntshai yuav dlha caj dlha tuag seb yuav dlha nraud tis li lauj. Alo, alo. Ces sawv dlawg na, coj lug sawv dlawg lug saib zoo li peb ib zaj movie ntawm no na. Ua li cas mas twb xav luag li. Xav xauj thiab yim xauj es yeej pw tsis tau li os. Lub sij hawm no ces peb luag npaum dab hum ib tsi mam luag. Lub sij hawm no ces cia peb sawv daws pab daus rua peb zaj no tau. Lub sij hawm ces Peb ua li no ib ntxiv mas nej cov kws kheev kheev luag leej twg luag luag mas peb muab khoom lawm. Lub sij hawm no mej nyob twj ywm peb tij tau peb zaj yeeb yam rua mej xauj na. Koj na, hnub nuav zoo li kws tsaus tsaus huab es tsis pum qab ua dlaab tsi hab, no no nyob tsev xwb no tes koj nyob tsev kuv mus ntsug na. Npawg Pov puab tshaam ib nyuag plag seb yav no puab ua dlaab tsi ntev ntev tsis tau ntsib puab, ntsug ntsug puab li hab. Hnub no txhob mus, hnub no wb yuav mus teb. Tej phooj ywg ntev ntev mus xauj puab saib puab noj hab puab nyob li cas mas. Nej mus saib phooj ywg xwb, tus noj tsis haum cas yuav nej saib phooj ywg na. Ub, me tiam pum koj mas tseem txaaj dlai li lawm. Poj has tas lug tub, npaj tau sij hawm mus nws nuav lawm es xib hwb has le koj txhob tsis txhob has ntau ntau, kuv mus nws nuav lawm. Ntawm tod mej puas nyob tsev lawm? Tuaj tsev. Muaj tog nyob. Mej tab tom ua dab tsi ntseeg lom zem ua luaj li? Peb tab tom ntaus npaij os. Mej tab tom ntaus npaij. Yog li mas cia lawm kuv ntaus sim. Nyob ko peb mam ntaus cia lawm rau koj. Cia na. Tau lawm Vam Cawv. Tam tseeb, cas tav no tau ntaus hluas mas tam tseeb zoo tag tag li. Es yuav ntaus le caag mas? Cov no mas peb ntaus noj txaj xwb ntawm Vam Cawv. Mej ntaus yuav txaj, yog li kuv twb tsis npaj txaj tuaj, yog mas kuv txais mej li ntsis txaj xwb lawm. Ua li mas tau kawg mas. Li mas kuv mus ntug no lauj. Koj txiv, ua cas koj tsis lug rau ntawm tsev, ua cas koj yuav tuaj nrog peb ntaus npaij rau koj xwb na? Koj na, luag tej no yog kiv zoo sab nrog tuaj tshaam kwv tij, koj tus koj tseem tuaj tshuav los ntsej plhu tej no. Puas paub tas peb mas hu vaj hu tsev peb twb tshav nplai, peb twb tsis paub mus ua noj haus na, koj nej nyob tau ntaus npaij nrhav nyiaj no twb tsis muaj nyiaj ne. Koj mus tsev tsis nug ne. Koj tsis nug mus tas kuv twb yeem ntaus li hos. Yuav kom tag los tag na. Mus tsev tus li, tuaj tsheb li tom tej zaug. Tau lug tsev tsev mas koj pum no li ntaus. Tam tseeb li, kuv tsis nug nej ntaus npaij lawm, chim sab mus tsev. Tsis ua tseem nyob tuaj, nyob lawm. Mas koj tuaj npawg. Ua cas koj tuaj tsheb kuv tom zog thiab li? Koj tov tag lawm. Koj tov tag, muab ntxuav koj tseem caum hlo li ntag. Koj tag tag li. Tag li los? Kuv tag li tsoom ib tes li. Tsis sab lus dlaws, tsis pum koj dab tsi li lawm. Tsis sab lus dlaws, mej nyob tsev xwb los? Tuaj. Tsis sab lus dlaws, mej tus muaj cawv, muaj cawv mej lug kuv haus seb. Lub kis kag, tsis sab li. Kuv yuav thav xwb, kuv tsis yuav tej ko li. Maj maj haus npawg. Maj maj haus mas. Tuaj. Koj zoo li kuv maj maj haus mas. Qaug cawv lawm, qaug cawv, qaug cawv los? Koj puas mus tau tsev npawg Vam Cawv? Ntshe maj maj mus no tag hab. Tau kuv tuaj koj haus. Qaug tas tas. Mus seb koj nam ntxawg puas nyob tsev, koj kuv mus nyob tsev. Nam Vam Cawv, koj puas nyob tsev os? Qhib qhov rooj os. Peb nyob hab, tab sis nws tsis lug tsev, nws noj haus tsev xwb, peb tsis coj nws lug. Tus seb yog nws tus puj lawm xwb ua li cas qhib qhov rooj los nws qaug qaug cawv li. Zoo li cas los seb yog yus ib tug txiv lawm ces cas qhib kis cas. Txiv tsev ib koj mus tsev. Yog li, mus noj txiv los ua mab haus. Qhib qhov rooj mas mej mus tag no. Ua cas yus mus nyob ib pab nam tug li, Tsawg plaum puas xub li los ib tug li. Ua cas ib cov ncauj heev ua dlawg li, ces los pub ncauj ntau. Koj yuav tsum ncaws na. Koj ua tag los ua ne? Koj tiv tag li. Koj tiv tag los? Tsis tug me nyuam li lawm. Kuv mus. Tuaj ntag thiab. Muaj tag nyob. Nas puag laus muaj ntau tsaug kuv tus maj maj. Tsis saj. Puag laus mej muaj teeb meem dab tsi yuav ntau tsaug kaum twg ne? Nas puag laus tes nyom nyom txog tau tsis lub txij xaab yuav li los tsis saj. Ua li tes tuaj tsaug zoo peb haus thiab. Saib puas muaj tej yam dab tsi pab tau. Kuv tuaj tej tus nyuam hluas nkauj tej, coj kuv mus dleev saj saj tsis saj. Kuv mus zoo tsis ziam. Koj mus zoo zoo, kuv paub ib tug hluas nkauj xwb. Hu ua Maiv Paj Dib. Lub npe Paj Dib no mas zoo tag tag li, naj tshaj cav. Maiv Paj Dib mas lus has lub txiv mas yag txag, yag cov nplooj twg, txiv neej txhua tus suav dlawg puav leej nug sib txeej no. Yog li mas tau plas yuav mus mo no los pem kiag. Mus tam sim mus ntag. Yog mus tam sim no tau plas kuv ntaus teem tso. Koj ntaus teem seb puas nyob tsev. Koj puas yog Maiv Paj Dib os? Yog. Yog ces kuv coj kuv tus Paj Vam Cawv tuaj pab pem nrog koj pab pem no na. Yog li kuv coj ib tug na. Ua li no xwb. Nyob zoo. Nyob tsev no mas. Nyob tsev os. Nyob tsev kuv coj ib tug. Nyob tsev mas kuv kho siab li koj coj ib tug. Maiv Paj Dib, koj puas nyob tsev os? Koj nrog kuv nrog no, pab pem na, kuv nrog tsev na. Kuv tab tom xav tas khiv lam tau Maiv Paj Dib. Maiv Paj Dib, koj puas kam nrog kuv tus nkauj cawv no pab pem? Yog kam tas neb pab pem na es kuv mus tsev os. Kuv coj koj tuaj tso kuv tso ne. Nyob ze ib aib puas tau na yog? Tau no. Es koj lub npe Maiv Paj Dib no tag tag li. Tam tseeb mas ntuj, cas yuav zoo nkauj luaj no dlog li. Lub txiv no nim ya txag tsuag pluav mas sa. Nim tsho khau qab sab, nim tsis muaj nplas, nim nav tab, nim rai tshoj paj laus, zoo nkauj tag tag li. Koj sim seev ci ib xov ib plag seb. Thaiv tso. Tau tau tau, sawv sawv sawv. Tau lawm tau lawm tau lawm tau lawm tau lawm. Tam tseeb mas, Hmoob tej mus nqhis mas tam tseeb zoo tag tag li lawm. Zoo tag tag li. Thov tuav thaiv tes ib plag puas tau na hos? Muab txhais tes los tuav ib plag. Kuv twb xav tas kuv tsis chim siab kuv tuaj nrog koj pab pem seb koj kam muaj tus kuv thiaj koj nrog kuv nyob na has. Yog li yog kuv mus muab kuv nam puas laug nrauj no koj puas kam yuav kuv na? Kuv tsis mus xwb mas cas mas. Cov no mas tej hnub kuv mus pub kuv zoo nraug kuv tuaj ciaj qhov no tsis pub nyob. Koj mas tam twb zoo tag tag li, lub me ib plhu mas nim. Ua cas koj yuav tuaj tham hluas nkauj twg, koj tsis pab mus tsev li los? Koj tshev kuv los tshev kuv ne? Kuv tshev koj tas. Koj tshev kuv. Koj tuaj dab tsi ntawm no lauj? Cov nam tub tom tsev peb twb tshaib koj nam tub tuaj tham hluas nkauj li. Peb cov nam tub ko ua cas li kawg xaiv ua dlai. Mus tsev. Kuv tsis mloog li, koj tsis mloog tas tsis mloog li hos. Mus tsev, mus tsev ib pliag kuv yuav tom tsev ib hmos tham li. Ua li los mas. Kom tseeb, Maiv Leej Hli koj nyob tsev, kuv mus lawm hos, kuv mus ob peb hnub, kuv mus ua dam puas loo ntsaaj tes kuv tuaj thiaj koj mus ntsib kuv nyab tag. Thov nab ib pas puas tau? Cas mas, yog tsis cas no ces tuav tes, tuav tes, tuav tes. Nyob, nyob kuv mus lawm. Ua cas koj muaj plhu luaj tuaj tseg kuv tom zog li no? Ntoo npaj tsis kum yeej cas, ho cov tsis kum yeej cov mus ntxag hluas nkauj li los. Tsis li. Ua cas me na, tsuas yog ntshav kev nyuaj sab rau kuv tus no xwb, hnub no kuv tsis yuav mej li. Peb yog nam tub peb yuav npau peb, peb no hauv peb cov no muaj dab tsi saib huv si puas mus huv si, kuv tsis yuav mej li lawm. Tso kuv mas koj tus dab tsi tau. Tso kuv. Mej sai sai li mus.